Оха яйх дерг дийцахьара, хӀун яй бу, мичахь карийна аьлла? Вайн ненан да, ненан доккха ши саг дара. И шиъ кхуза юха дӀабохийна цӀа беркаталла хьалдеана, юха вайн ненан нанна, аса ГӀамар ала олуш меттиг ю, маьждиг яй Ӏена бу аса. Аса ГӀамар ара, аса меттиг карийна хьалегӀаш, иза цхьа маӀа хилла, оцу юха эркича а маьждиг яй, бовза а бовзина, арка а эркина, аса вайн ненан дас, вайн ненан нанас аса ма юха хьалбеана. ХӀара иштта хи дуттуш хилла яй бу, хӀара хи лелош Ӏена яй бу. Иштта карийна хьалбеана юха маьждиг хьурматана, дикачу малаш еана жижиг дакъина, саскалах цунах иштта хьурматана лелош бу кху дӀа ца боккхуш. Кхана лам цхьа музей хӀума а хилла, дӀахӀотто. Мел хӀу тарлуш хилла цу чу? Оцу чу цхьа бежана йода оларах цара, хӀунда оцу чу дӀакхочу килограмм 200 жижиг вар дукха. Оцу яй чу. Дера бу хӀара инзаре старинный яй. Дукха хьалха заман, клепацкий дина хьалха, дукха хьалха заман яй бу хӀара.